Tambe, Partido Democratico su vision medioambientalista pa cu e meun problema di trafico ta pa promove fietspad. Y no pa bo core bais den solo, manera tur hende ta kere, ta ken ta core bais den solo? No, bo no a ripara cuanto bais di coriente tin? Niun hende no ta core, bais ta pusha bay dilanti. Solo tin, na Hulanda tambe nan ta core bais den solo, of den zomer no tin coremento di bais na Hulanda. Nan ta kore den winter tambe, hasta ora hagel ta kai. Si invest mihó, si invertí mihó den e vishonnan aki i no ta traha e fietspadnan di joke ku bo ta wak rònt e kos manera pa keiru, e ora mas hende lo por hasi uso di E vehíkulonan aki di velosidat poko poko konosí manera vehíkulonan di bisikleta di koriente òf otro vehíkulonan. I asina ki nan baha e kantidat di outo for di riba karetera, ku esei baha e kantidat di peligro, baha e kantidat di gas dañino pa nos medio ambiente, generando trabou, generando otro parti di nos pilar economico di e pais aki cu no lo depende solamente ariba turismo, industria di cannabis, pero tambe generando trabou den diferente otro area manera sector primaria cu agricultura, cu e fietspad. Bo sa cuanto mecanico di bicicleta tin riba Aruba awor aki? Bo tabata sa ku personanan ta bai studia, ta bai sigui kurso pa por drecha e bisikletanan moderno ku tin? Vishonnan di Partido Red Demokratiko pa ku edukashon nos a mustr'é kaba. Te ku te ku bo a manifestá, pero awe bo no ta manifestá. Awe awe bo ta bati man, bo ta bisa Minister Cruz, bon trabou! Pero Minister Cruz mes sa cu loke e ta ehecuta el a haye cla caba pasobra cu Minister, ex Minister Lampe a lag'e cla p'e. Pero ta bo ta e votador. Abo ta esun cu tin e arma poderoso pa dicidi ki direccion e pais aki ta bay. Abo ta un di esnan of esnan cu a duna red e confiansa na 2005. i despues na 2017. I abo mes ta esun ku a retirá bo konfiansa, kayendo den trampa di media kumprá, korupto, komprometedor, gañador, ku ret no a kumpli.